Bonjour bei Miersch TV. Um nationalen Commemoratiounsdag am Oktober gëtt all Joer un de Widderstand vum Lëtzebuerger Vollek géint d'Nazi-Occupatioun am Zweete Weltkrich erënnert. Zu Miersch ass dat ëmmer vill méi wéi just eng Zeremonie beim Monument virun der Kierch. Zu Miersch kritt all Joer ee Schicksal een Numm an och ee Gesiicht. Mat all Joer méi Opwand realiséiert eng ganz engagéiert Ekipp e Film vun héijer Qualitéit, fir de Liewens a Leidenswee vun engem Bierger aus der Gemeng ze weisen. E Reportage vum Sully Prudhomme. D'Klacken lauden zu Miersch a si ruffen de Cortège, dee sech fir d'Journée de la Commémoration nationale de 15 Oktober um Parking Schlasspech forméiert huet an dunn a Richtung Kierch gezunn ass. An der Kierch ass dunn den aktuelle Film gewise ginn, wéi mer et vum Erny Kohn erkläert kréien. Zënter 4 Joer maache mer elo e Film fir d'Journée de la Commémoration nationale. Dat ass am Prinzip ëmmer e Mënsch, deen hei vum Monument erofgeholl gëtt an dann erëm lieweg gemaach gëtt. Dat heescht, dat ass dat, wat mer wëllen duerstellen. Mir kréien Leit domat och vill méi sensibiliséiert, géif ech mengen, a Leit och matgeholl. A wann Der just virum Monument steet, Dir liest en Numm, dann ass dat en Numm, dann ass dat zwar wuel e Schicksal an et ass och eng Tragedie, déi sech domat verbënnt, mä et ass, wann een sech dat ka filmesch duerstellen, An wéi elo hei am Fall vum Jean Kies, wou mer, wéi bei den anere Filmer och, ganz no un der Realitéit sinn, un der Geschicht dru sinn, dat ass engersäits de Verdingscht ëmmer vun de Famillje selwer, déi nach Dokumenter hunn bei sech doheem an hirem privaten Archiv, mee och ganz vill d'Mierscher Geschichtsfrënn, déi och e groussen Archiv aus där do Zäitspann hunn. An dann weess ee mat der Zäit och, wou ee muss kucke goen a siche goen. Et gi jo nach Archiven, wou een nach Saache ka fannen. An dat ass dat, wat mer dëst Joer gemaach hunn. An elo fir de Film spezifesch hu mer eis dëst Joer déi éischt Kéier vill méi breet opgestallt. Also wann ech Iech soen, déi éischte Kéier, wou mer esou e Film, deen do e Film gemaach hunn, do ware mer zu 7 a mer hunn op enger Plaz gedréint. Dëst Joer ware mer zu 31 a mir hunn op verschidde Plazen, op verschidde Locations gedréint. wou mer och ganz dankbar sinn, dass déi Leit eis déi fir näischt zur Verfügung stellen an dass mer dann do kënnen déi verschidden Szenen, déi herno de ganze Film ausmaachen, dass mer déi dann do kënnen dréinen. Mir Lëtzebuerger, mir mussen zesummenhalen. A wee si si dann? Dat gesäis de dach. Dat sinn der vum Hitler senger Band. Fons, net esou haart! Déi fäerten ech net. A ween ass hien dann? Ja, es ist ja nur ein kleiner Bub. Eent ass kloer, Mäi Papp sot, dass deem do seng domm Bina bei ons doheem net erakënnt. Mee ech kann awer soen, datt de Film nach vläicht den 19 November, grousse Merci un den Direkter vum Kulturhaus, de Claude Mangen, deen eis do de Film am Kulturhaus weise léisst, Sonndes den 19 November, mëttes eng Kéier um 3 an och eng Kéier um 5, a mir man eng kleng Konferenz iwwer d'BBC, also wéi d'BBC, de Lëtzebuerger Programm, wéi dat funktionéiert huet, wéi dat opgestallt ginn ass a wéi dat herno funktionéiert huet, wéi wichteg dat dee Lëtzebuerger Programm fir d'Leit war, awer och fir d'Resistenz war. No der Première vum Film war et dunn vrun der Kierch beim Monument déi traditionell Blummennidderleeung a Präsenz vun den Notabilitéiten. D'Fräiheetssonn, fir eis blénkt se, mee leider net fir jiddereen op der Welt an och net fir jiddereen an Europa. An dobäi kéinten all Natiounen sou gutt zesummeliewen, wéi d'Kanner eis et am beschten demonstréieren, ënnert anerem an der internationaler Schoul zu Miersch. D'EIMAB, d'École Internationale Anne Beffort, huet als fënneft akkreditéiert Europaschoul zu Lëtzebuerg 2021 hir Dieren zu Miersch opgemaach. D'Gebai war allerdéngs nach net richteg fäerdeg. D'Schoul, déi bal 100 Joer um Bockel huet, ass also renovéiert, ëm an ausgebaut ginn. An do wou mol eng Haushaltungsschoul, duerno den Lycée technique vu Miersch an dunn d'Annexe vum Lycée classique vun Dikrech war, ass lo eng international Schoul an déi gouf vun direkt zwee Ministeren ageweit. D'Membere vum Groupe de pilotage vum deemolegen LCD, déi iwwer Joerzéngten d'Schülerinnen a Schüler am bis dato eenzege Sproochemodell gesinn hu struewelen, besonnesch francophone Background oder Romanophone, hunn direkt d'reell Chancë vum Modell vun den agreéierten Europaschoulen fir dës Schülerinnen a Schüler erkannt an hu sech du mat mir hannert d'Konzept gesat. Merci d'ailleurs elo mol enke un si all, fir dass si sech mat an d'Aventure lancéiert hunn. Dëse Merci geet och un eist Personal, ob Enseignant oder net, wat trotz Chantier, Covid an Ukrain-Kris d'Loscht an d'Determinatioun hat, sech bei eis nei oder weider z'engagéieren an esou ze hëllefen, d'Eimat fir eis Kanner a Jugendlech opzebauen. Dat heiten ze bauen, dat war an där Hinsicht net sou einfach, well et Gebailechkeeten aus de siechzeger Jore sinn oder waren. Siechzeger Joren, ech mengen Dir wësst et, do ass net esou gebaut gi wéi haut. Leider muss ee soen, do ass gebaut ginn zimlech energetesch oneffikass. Dat war bei wäitem net all déi Iwwerleeungen déi Zäit an also de Bau geluecht ginn, wéi se haut ageluecht ginn. An duerfir huet hei missen eppes gemaach ginn, wat bedeit huet, datt missen grondsanéiert ginn. fir ze kucken, ob mer dat deen energetesche Standard kréien, deen och den Numm verdéngt. Dat ass awer haut machbar a mir iwwerleeë jo och ëmmer méi, och bei Bâtiments publics, datt wa Gebaiere stinn, och wa se vläicht aus de siechzeger Joren zum Beispill sinn an an engem schlechten Zoustand sinn, da gëtt fir d'éischt iwwerluecht, mä kënne mer dann awer Deelers, Deeler dovun erhalen an ze kucken an déi ze sanéieren, fir datt mer einfach ofrappe ginn. Dat ass och eng nei Denkweis, well fréier wär éischter gesot ginn, Allez op, mam Bulldozer derduerch an ewech. Dat ass net ëmmer dat Gescheitst. Mir hunn haut 7,4 Prozent vun all eise Schüler, Fondamental a Secondaire, sinn an enger ëffentlecher internationaler Offer. Wa mer awer emol kucken, fir et elo mol einfach ze maachen, wéi vill Kanner doheem nëmme Portugisesch oder nëmme Franséisch schwätzen, dann ass dat awer all drëtt Kand. Mir hunn also eng Offer momentan fir all fofzéngt Kand, dat ass awer all drëtt Kand, wat éischter vun enger internationaler Offer misst kënne profitéieren, fir eben och e gudde Schoulparcours kënnen ze assuréieren. An duerfir, denke ech, brauche mer nieft dem Ausbau vun deene bestehende Schoulen, respektiv och op neie Plazen vun der europäescher Offer, eben och e Transfert vun deem, wat hei gutt fonctionnéiert, an eis ëffentlech Schoul eran, nämlech Pilotprojet Alphabetiséierung op Franséisch, wou mer probéieren, eben déi Experienz, déi mer an den internationalen ëffentleche Schoule gemaach hunn, zanter enger Rei vu Joren, och an eiser Regelschoul, an eisem traditionelle Schoulsystem kënne mat wuessen ze loossen an domadder och erëm eng Kéier méi Bildungsgerechtegkeet fir ganz vill Jonker ze assuréieren. An och an eiser nächster Emissioun gi mer an d'Schoul, an zwar bei den direkten Noper vun der AIMAP, d'Primärschoul Nic Welter, wou mer kucken, wéi d'Maison Relais mat de Veräiner zesummeschafft. Fir haut soen ech Iech villmools Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.